Çocuğum neden horluyor annesi? Neden horluyor? Burnu çok küçücük ayrı ama asıl problem burada. Aç bakayım güzel kızım ağzını. Bakar mısın bademcikleri bu yaşta bu kadar büyük olur mu? Normalin 4 katı kadar şiş. De bakayım kızım. Bu yaştan sonra bu bademcikler hiçbir işe yaramadığı gibi ona rahatsızlık da veriyor. Ağız açık uyumasının, horlamasının en büyük nedenlerinden bir tanesi de o. O bademciklerini uygun zamanda alıyoruz. Termal yöntemle alıyoruz. 5 dakika sürüyor. Ameliyattan sonraki süreçte bir hafta yumuşak gıdalarla besleniyorsun. Bu işin tek bir cezası var. Kova kova dondurma yemen gerekiyor. En çok sevdiği şey.